Nid y disgyblion yn unig a welodd ac a brofodd yr ysbryd ar waith ar y Sulgwyn cyntaf hwnnw, ond y pererinion hynny oedd ewon, a wedi teithio'n bell mwyn cadw gwyl y Pentecost yn Jerusalem. Roedd wedi dod o bob cwr o arfordir môr ac anholdir, ond yr oedd oll yn un yn y llawenydd a deimlent wrth ddod i'r ddinas sanctaidd. Ac yma'r naws hwnnw sy'n adlewyrchu ei perthynas â Duw, sy'n adlewyrchu a llawenydd a'r tangnefedd sy'n fynegiant o ysbryd Duw, i'w glywed yn un o'r caneuon y byddent yn canu wrth ddathlu'r ŵyl. Salm 122.